Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom FC sawv daws uas nej caum caum kuv thiab nej yuav yuav qaib ntawm kuv los tau ib ntus no nej cov qaib mus dib li cas lawm xwb. Puas muaj cov tuaj li cas tsis tuaj li cas thiab. Kuv ces tsis tau khoom dib qaib li ces tsis tau dib qaib lawm xyoo no. Mus hauj lwm thiab ces tsis tau dib qaib li. Mus pliag puas nyuag ces tsis li qaib noj li na. Ces muab cov qaib zoo muag rau nej tag lawm, tsuas yog dog dig rau yus cuab xwb ces tsis muaj qaib cuab li ces tsis tau khoom cuab li na. Thiab tau peb hnub no pem nej tej teb chaws zoo li cas xwb. Ntawm kuv no ces tab tom qaib tuag aws, kuv cov qaib ces ntshe yuav tsis dim li tsoom phooj ywg na. Kuv tus lau uas kuv ntseeg cia cais me nyuam zoo tshaj plaws zoo nkauj tshaj plaws thiab dib tuaj heev tuag thiab, ces tsis muaj lau cais li lawm. Thiab qaib tab tom mob zom zaws li tsoom phooj ywg sawv daws. Nyuaj siab kawg li, tsis nyuaj siab tsis nyuaj siab rau yus cov qaib ntsoov xwb. Qaib tab tom tuag aws, tsis nyob tsev li thiab, poj niam nyob ntej xwb mas xyov nyuaj kawg li. Tuag ib tug lau thiab ib tug poj lawm, tseem yuav tuag li cas ntxiv tsis paub thiab. Xyoo tshiab no ntshe yuav tsis lab qaib los rau peb sawv daws tau saib li na. Nyuaj siab kawg nkaus, yuav ua li cas thiaj li dim txoj kev phaj nyaj aws na. Ua no ces lawv tej kuj tuag kawg li thiab, thaj tsam ntawm kuv ntawd na. Xyov li, tsis pom qab khaws cov qaib no cia li, yus tsis muaj xa nab thiab ces tsis tau nqa tso xa nab li thiab ces qaib tuag tas li. Xyov, tuag tus lau kuv xim tshaj plaws li xwb, tseem tuag kiag thiab. Ho ib tug poj kuv nyiam tseem mob kiag thiab, tseem mob tseem tab tom kho, ces tsis pom dim, phaj nyaj no heev dhau lawm. Tab tom tuaj lab qaib xwb ces los sau lawm no na, zoo li lawv muaj kas sau se thiab xyov, nyuaj kawg nkaus. Ib xyoos ob xyoos los sau ib lwm, nyuaj tshaj plaws. Nej teb chaws puas zoo li peb teb chaws thiab? Ces tuaj aws tas txwv xwb. Ntshai li os, ntshai yug qaib li os tsoom phooj ywg. Ntshe yuav tso tseg txoj kev yug qaib noj ciaj los ua ib tug neeg tsis muaj qaib tsis muaj dab tsi kov li xwb thiaj li. Yuav tias tsis yug no los yus kuj nco thiab yus kuj khuv xim thiab. Pom luag tej kov yus kuj mob siab thiab xav kov thiab xyov. Nyuaj kawg nkaus ne tsoom phooj ywg na. Nej leej twg muaj vib thim ua kom qaib txhob mob, muaj tshuaj li cas los kho los neb nam tuaj thiab na, sau ntawv tuaj qhia thiab. Seb caw puas laib kuv cov tom tsev na. Tab tom tshuav muaj li 17 18 tug cov nkauj cov laus yuav luag zoo plig na. Chim siab dhau, ntshai yam tsis dim aws xwb. Cov poj loj tab tom mob ib ob tug thiab. Nyuaj kawg na. Leej twg paub tshuaj li cas comment tuaj qhia thiab. Yuav coj mus sim seb puas zoo li cas na. Leej twg muaj tshuaj hav xam ua ntej los nploos ua ntej kom txhob raug phaj nyaj, yam tshuaj twg zoo qhia seb kuv puas coj mus sim seb puas, kuv cov qaib puas dim na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Lwm xyoo nej thiaj li tau pom kuv cov qaib thiab nej thiaj tau yuav coj mus dib na. Xyoo no tsis dim thiab ces tsis tu na, tsis laib tu nej saib li na. Nkees nkees tu li qaug zog dhau, tu tau ob peb xyoo no qaug zog heev na, tsis laib qaib, qaib tuaj aws dhau ntshai. Ces tso tseg txoj kev yug qaib no. Tsis muaj qaib ces lam muab daim duab tus lau qaib no coj los txiav rau peb saib ua si xwb na. Tus no yog ib tug muab muag rau ib tug phooj ywg nyob qhov twg tsis nco qab lawm, xyov nws coj mus dib puas tuaj li cas. Muab txiav phaj tso rau peb saib ua si xwb na, los tham pem ua si rau peb sawv daws mloog. Leej twg muaj vib thim li cas caw qaib dib, caw qaib cog tshuaj zoo li cas qhia tuaj na. Ob no qaib tab tom los txog ntawm peb zos thov aws kiag, ntshai dhau na. Los thov kev pab ntawm nej sawv daws, leej twg paub vib thim li cas qhia tuaj na. Yuav ua li cas kev qhais ua ntej kom qaib txhob raug phaj nyaj na. Yog kuv tso pais nej pom lawm clip no no ces nej ho pab comment tuaj qhia kuv thiab. Tab tom nyuaj siab kawg thiab, tsis nyob tsev thiab na, yog yus nyob tsev mas tseem qhais thiab, yus tseem kho laib tus puas nyuag Cia poj niam nyob xwb ces lawv tsis paub kho ces mob ces cia tuag xwb, kho tsis tau lawm ciaj li na. Li ntawd na, sib ntsib dua los thaum pem no peb saib thiab peb mloog xwb.